o'n i wastad yn meddwl y byddwn ni rhyw ddydd yn sgrifennu rhyw fath o lyfr antur. A digwydd bod, o'n i'n cerdded ar y llwybr rhwng Llanbadan a Llyfrgell Genedlaethol rhyw ddwrnod. A mae yna ddrws o rhyw fath yn y bryn. A meddwl o'n i, pa fath o stori allan ni sgrifennu pe bai y drws yma yn arwen rhywun i rhyw gyfnod arall. A dyna mewn gwirionedd lle ddath y syniad am yr tyllau yma o symud nôl ymlaen drwy amser. Mae yna gyferbyniad mewn ffordd rhwng y prif gymeriad sydd wedi cael ei fagu yn Lloegr, ond sy'n Gymro, gyda cymeriadau eraill sydd wedi cael ei magu yng Nghymru. Felly mae'r ddau beth yna'n dod at y gilydd. Mae yna rhyw stori o ail ddarganfod gwreiddiau yn fyna. Dau hoff gymeriad gen i yma, sef Crach y Cu. Mae'n rhaid chi gael, os chi'n mynd nôl i straeon i wneud blaetyn, mae'n rhaid chi gael rhyw anifel neu gilydd yn helpu'r plant. A iolo y bardd o'r gyfnod o Ein Lindŵr. A cael chi'n bach o hwyl fyna yn creu y bardd fel rhyw gymeriad comic a eitha gwyllt. Felly eto plethu falle dychymyg a ffaith. Ffilmiau antur, ffilmiau arswyd ac yn y blaen yn ddylanwad mawr arna i, dwi'n hoff iawn o wylio nhw. Felly fi'n credu bod dylanwad y fath na o beth ar y stori hunan o ran siwr mae'r golygfeidd wedi cael ei roi at ei gilydd, siwr mae rhai golygfeidd yn dilyn ei gilydd. Y llyfrau cyntaf ni'n darllen, o llyfrau Enid Blyton yn rhyfedd iawn. A wedyn T. Llew Jones wrth gwrs. Ond y prif ddylanwad o ran straeon oedd Lord of the Rings a The Hobbit gan Tolkien. Ers hynny, fel llyfrau Harry Potter, dwi'n fan mawr o'r llyfrau hynny ac yn edmygu'r gwaith yna yn fawr iawn. Ond o ran sgwennu i hunan, mi oedd yn athrawon Cymraeg yn yr ysgol wastad yn annog sgwennu a sgwennu rhyddiaeth nes i ddechrau wneud yn greadigol yn yr ysgol yn hytrach na barddoniaeth. Ychydig bach yn hwyrach daeth y diddordeb mewn barddoniaeth. Un o'r rhesymau pan fi'n credu bod y llyfr yma yn ddiddorol ac a dylai pobl brynu fe yw, mae'n llyfr gwreiddiol Cymraeg a mae fe'n trio cyfuno rhywbeth cyffroes, rhywbeth anturus gyda rhyw elfen hanesyddol. Falle bod e'n annog plant i fynd i ddysgu mwy am gyfnodau yn y gorffennol.